សូមគោរពនឹងជម្រាបសួរលោកលោកស្រីប្រិមត្តគ្រូទស្សនិកជនជាទីគោរពស្វាគមន៍ជាថ្មីមកកាន់កម្មវិធីមរតកមាសនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះក្រុមការងារនៃកម្មវិធីរបស់យើងខ្ញុំនឹងធ្វើបទសម្ភាសន៍ជាមួយនឹងសម្តេចព្រះឧត្តមបញ្ញាគតិបណ្ឌិតព្រះធិរៈសភាសង្ឃនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាព្រះមហាសទ្ធមជោតិកៈធិចានុនតិយោដងផងព្រះចៅអធិការវត្តព្រៃប្រាំង ចាដូច្នេះសូមគ្រប់អញ្ជើញលោកអ្នកតាមដានទស្សនាតាមរយៈកម្មវិធីយើងខ្ញុំដោយតទៅជួបគណៈសង្គ្រោះធម៌ផងចឹងដែរសាធុអរព្រគុណជាតិបងនេះមុននឹងចូលដល់សំណួរនៅក្នុងកម្មវិធីមរតកមេខ្ញុំគណៈសូមអក្រាបទូលសួរសម្តេចពីបជននិងប្រសិទ្ធភាពយ៉ាងណាដែរមិនពោអរគុណសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះបជននិមិយុ87ឆ្នាំហើយហើយ ជាអ្នកបួសរហូតមកសុខភាពសុខសบายមិនអីទេថ្ងៃនេះជាថ្ងៃដ៏ដ៏ដ៏ពិសេសវិសាលអាត្មាភាពបានជួបនឹងកញ្ចក់ទូរទស្សន៍អាស៊ីអាគ្នេយ៍ស្ដីពីមរតកមាសដែលមានខ្លឹមសារទាំងស្រុងដូចតទៅសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះសម្តេចព្រះគ្គមហាសង្ឃរាជាទាំងពីរព្រះអង្គនិងសូម ថ្វាយពរជំពោះព្រះករុណាព្រះបាទសម្តេចព្រះបរមនាថនរោត្តមសីហមុនីជាទីសក្ការៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតនិងសូមថ្វាយពរជំពោះសម្តេចម៉ែទីគោរពសក្ការៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតនិងសូមចម្រើនពរដល់ព្រះប្រមុខរាជរដ្ឋាភិបាលជាតិនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាទីគោរពដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុត នឹងសូមនមស្ការចំពោះព្រះសង្ឃថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទូព្រះបង្គំមានឪពុកឈ្មោះលោកតាជូដងឬហៅថាមហាបាសកជូដងម្តាយអាត្មាភាពឈ្មោះលោកយាយនាងសពថ្ងៃនេះកូនបច្ចុប្បន្នមានអាយុ106ឆ្នាំលើសហើយអាត្មាភាព ប្រសូតក្នុងឆ្នាំ1931នៅភូមិខ្ពបក្រោមឃុំស្វាយឃ្លាំងស្រុកក្រូចឆ្មាពេលនោះនៅខេត្តកំពង់ចាមនៅឡើយបច្ចុប្បន្ននេះជាខេត្តត្បូងឃ្មុំវ័យវឌ្ឍនាកាលបាន3ឆ្នាំទៅ4ឆ្នាំទូគុំខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពនេះមានភាពមួយជាអ្នកមានជំងឺច្រើនក្នុងខ្លួនហើយ ក៏មកដែរយកទៅប្រគេនព្រះសង្ឃចារិកាវត្តកពបដោយសម្បល់សម្បកនោះសពេកហើយឈឺច្រើនពេកក៏ព្រះអង្គឲ្យនាមឈ្មោះថាណែអភឿអភឿអញ្ចឹងក៏បានឈ្មោះនាមនោះដល់មកចូលសាលារៀនឪពុកដាក់ឈ្មោះថាជូថលដល់មក សម័យបដិវត្តដូរឈ្មោះនោះខ្លាចឆ្លាប់ព្រោះបួសអញ្ចឹងទេក៏ឲ្យឈ្មោះថាផង់ភឿនោះខ្លាចមកផង់គឺទៅជាដូងផង់អញ្ចឹងមកអញ្ចឹងសម្ដែងអំពីការពិតបានឈ្មោះនាមហៅអភឿអភឿនឹងពីប្រសពព្រានាមហ៊ីងនៅភូមិពោបក្រោមវត្តបទុមមតីស្រុកក្រូចឆ្មា ឃុំស្វាយឃ្លាំងខេត្តកំពង់ចាមបច្ចុប្បន្នខេត្តត្បូងឃ្មុំចម្រើនពរនិងពិតទូលថ្វាយអំពីកុមារភាពដល់វ័យវឌ្ឍនាបាន 5 6 7 ឆ្នាំម្ដាយឪពុកក្រក៏លក់ដូរនំចេះរោគជីវភាពចិញ្ចឹមម្ដាយឪពុករហូតដល់បាន 7 ឆ្នាំមកនៅវត្តបានតែ 4 ខែបាន បួសជាសាមណេរ 7 ឆ្នាំ ក៏គោរពគ្រូបាអាចារ្យចំណូលចំណិតខាងចេះគោរពព្រះពុទ្ធបថាប្រសងគុណមេត្តាបិតាញាតិព្រៀងលានជាពិសេសឋានៈដឹកនាំជាតិមានព្រះមហាក្សត្រជាដើមខ្លាចណាស់និយាយរួមគឺផ្លូវលោកផ្លូវធរខ្លាចបាបមកឲ្យបៀមពាក្យខ្លាចបាបនឹងពេកក៏ខ្លាចទៅជាចិត្តមួយថានឹងរលាស់ចោលនៅភូមិមិនរដ្ឋបាល រត់ចោលកាហាវាកាត់ផ្ដាច់ពីកាហាវាមកកាន់បព្វជិតបួសក្នុងសំណាក់ពុទ្ធសាសនាក្នុងបជនមាយុ7ឆ្នាំលើសដល់បានវ័យ8ឆ្នាំជំនាញ
nơi ca bùa sắc xa riêng sốt lời thó mọt chọt. Phong bàn sắc xa riêng sốt xa la, riêng, bì thân ạ, và thòm sắc xa là hốt đo thân ạ tì, làm bẩn. Bàn sắc xa phía xa bà răng, chứ bà lọ, tam vạch nà nụ quam bà răng. Hỏi bà vọt xa chết, phù mì xa chết có bàn riêng chứ bà lọ, nơi khu nông xa mái nụ. Đà ràp tùl, khả nâng miền vây thòm thọt ca chết chăm phật lục phật thò, sốt, thò bàn chết chăm bàn, cô cổ rụp bà thê rẹ, cổ rụp cổ sốt, chú ý xám, lục cổ chá rì ca lục xà lành, lục rọp an thức của lục. Hai từ cuông nơi lực cột thòm dưới mũi, ai thầy chùm nít, thân nạc đặc đòm kháng phần này xong. Hai lúc của bàn chia co thà nê ní, anh à cốt, tôi chuyện kể bị sai nâng khai tờ chìa rồi xong này bị tế mùi bùng khàn về nước của lục chạy tới trình châm bạch bạch thay ra xa một chùm bùa rù bà thamà chẳng mà chạy chỉ vứt nó bỏ rù bà thamà có sân xong chìa phép nơi chìa bà xong nâng đàm bay dục tôi chôn mà đai hợp bục mà chỉ vứt ở đây xong lùi hợp bục đai chạy thì miên tệ. Bạn bị khẳng cài kì ai tiên bỏ sát lục rù ai tiên nâng dốc tư chùn lục mà đại nhạc miền quân. Là hốt đó lục mà đại nhạc bốc lục miền mục mót. Lục miền chi bởi phép đã trầm trớ. Hạt mà phép toa lục châm cà nà nâng có. Bạn chết chạm cua xóm tạm phá lục lực thỏ hói. Đó là bởi chôn là mía dụ. Bạn đọc là môi và xa chùm niên kháng ở sạch tạch. Vài rước bà rèo vì hìa, plong xê, plong tô, chong chương krut, bột bà dê, kà ba, kà dê, bột, kháng thân này xâm nong nâng chứ bà lọ. សូមកាត់បន្ទូលសម្តេចសាធុគណៈធំថាសម្តេចចេះជំនាញខាងអសតិគណៈចង់ដឹងថាតើហេតុអីបានជាសម្តេចចេះជំនាញនឹងច្បាស់លាស់ព្រោះពួកឯងនៅបួសជាប្រសងទេពោសាធុអរគុណធម្មតាកូនកសិករកើតនៅស្រុកម្ដាយតែវ័យធំធាត់បានបួសរៀនគឺលោកឪពុកយកទៅដាក់ខាងស្រុកលោកឪពុក chẳng miên cụ bà chá luộc chùm liên kháng sàng xong. Bà chá bón dừng hàng là sạch tách. Bọn tay bị đám kì hai sàng xong. Sàng xong xùm nong bà bì hìa. Bà chạy đây bòn vọt. Cốt tôi cốt thông nâng cứ thả. Lô cụ bà ở thầm mà phép chùm kà nà nâng. Chị bà bà mục. Kháng phần này càng mai càng tắc càng phần nâng chá bà lọ. Lô hốt tờ đo cửa lăng. Cửa lăng chơ cửa lăng đáy nâng chùm liên tiệt. Khang phần này cơ bùl khó, khang phần này cơ bùl bà mình chú, ếp xe ếp xe nâng chùm điên đá. Khang phần này bà xong nâng, đòi xa ta dục chất tục đá. Bố bà xong xa mây đám, à xa tạch, ca sang xong cơ đấy cứ tiền chơ, tiền cường xì mong, tiền cường đáy ếp phía trả hơn cứ nợ ẻ vọt nâng. Chắp bàn chè chuyên kê, bố nợ khăn nông xa lá, đó là thẻ bà lò. Đó là nợ khăn nông vọt. Này dưới em bị ảnh vật toán nâng thua cao. Có chết tại bàn sạc xa anh chẳng. Chứ mùi nâng cụ bà chá lục nòm thua. Tăng bị xâm liêng bà liệt kỳ bất chạp ảnh à làng tớ. Lô hốt đó tớ chết. Thưa cây đầm bánh tớ tiệt. Thưa cây đầm bánh chết thua. Prai anh sất ẩm bó chết thua. Thu nụ thu bình ẩm bó. Chết thơ phân hóa bó kỳ bác. Chết thơ vâng chết thơ rồi hát. Chế rớ, ẩm bọ, chọn các bà rùi tập bàn, đôi chứ cầm ra xên xên ấy. Cả nó côn bọn kê, mà đài cho lòng ta lê. Thế thơ chứ nuôi mà đài mà đòn, lõi chế. Sắc xa vô chất tục đạm mà đài, cổ rút mà đài, cổ đôi chứ cổ rút bà chạm. Được chứ nét xa lấy ẩm bì ca chế chăm, kháng phần này dùm nóng, bà chứ bón cổ bông để thơ rằng cả đài cổ cục. Bà vì hiệu tì mối là hốt đọc bà vì hiệu tì xàm sập bầy. Sọc ngay ní.
cứ thưa đời toàn bộ họ biệt là bom bù bắn ra chân na xây xây cứ thả đập nằm toàn năng viết xoay cây chân này đời cả trăm năm vì sự mày đập vào mũi chân nằm núp nơi bu chỉ xa mà đây là lời về đập bầm bơ đập bầm bay chân nằm có tranh sắc xa điên sâu này thọ mẹ vì nay một riêng nữ sơ độc sầy sân thố thì hai vọt mùa hà liệp bên nó có chuộp có là gián bì bởi ông lúc nền đôi khí nế cứ chuộp xâm đại chế xím thì có là gián mùi ông nâng chuộp xà mà này mùi một thọ nâng chìa ở bốc khiêu cả nhà đợt nâng nữ tầng bay nẹ nâng chìa mùi khí nế sắc xa thọ mẹ vì đây chìa mùi khí nế bên nó có dựa chất tục đạc kháng phân này phân thơ kháng phân này phân lô của riêng sốt đi xa mày đồ màu là hốt đọt bàn bị chôn là mê dục một phê mùi bèo bà xa bàn tờ nhọt bằng pinh phất nơi sọc cầm nạc vinh bê nụ nhọt phất bàn bây chân nắm có lục rù ai sốt lục rù sốt cơ thân sốt bị chốc xì ma chùm niên kháng phân này bút xa xong rồi cầm xin xin có bố hù sốt chế chăm kháng bệ áo vạt bạc đi mọc ế chế đàm hãy bàn bố phật nâng là hốt một đó thư trái thị ca hốt một đó xa máy bà chế bón xa lòng cắt bây chế nằm bằng bây khai này xuống cùm côn của mọi lục bóng bố bốt đại kịp sắc mà phép trời ốc chế bố chế nằm mà bón bằng bốn rối chất sắp ra mùi khẳng chông cơ rôi kì bằng phót nơi sở cổ chma khai kì bông chám phùm bộp cổ rộng hai bê giờ mày kì mày khóm nó cổ kì bì chun mò thua càng nghe rôn chắc cả lăng đầy chẳng luôn chết cả lăng chơ xe hấp đó mà bì chìa mà xin cả lăng nâng cơ bì chùm niên mà xin chút mà xin xoan mà xin đập mà xin bê chọn phùm thưa mà xin cân sơ rơi bà lăng mà xin có điệp chóm chọn phùm mà xin bê thư chọ cặp tà lao mà xin cân sơ tôi thông bàn cổ rục cổng phê chùm niên cứ tha cắt tắp ở cách bì xa mây chân nằm bà bò bò rì chất sắp bà mùi tà mò mò đo khá nê nâng chân nằm bà bò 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 rì chất sắp bà buôn nâng cắt đau cổ cúc bàm bình cắt tắp ở cách cắt đau cổ cúc hay chất bà buôn mò nâng cổ cắt đau cổ cúc kháng phân này bột sạch nà bà mục liền thập bà dưỡng có chất ai thôi chìa bà rè thiên song sọc tiền xong sọc nắng chọn núng rồi mày đón cầm bị chia xem nào nó nụ quân bay chụp bòn tiền xong sọc rồi chúa ma và tiền xong sọc và bùi nhi lưu dương nắng nó một nơi vợ chạy đầy thay được lái về nút cọ sạt lụt hãy cho lòng cắt được ba cọm siêu cô có mọi lụt bòn được lái mình toàn chia sẻ tế cả bánh bòn được lái hay dương cũng sọt ba nó ruộng chụp này giang sạc cầm chụp mùi nâng sát thiên đã rót chiếm nước cam chia cứ rót cam chia nâng bàn bấm pin cái tập cái chun chiết phong chun sát sát đòi tha ta khruôn nơi chìm được song lo hốt một tuần bạch bòn nít thờ miền Israel dễ vua bàn tỏ bàn tóp đôi miền rùa phèp nâng bạch bòn nít để chia tổ bọc cá thờ bổ mục đi tham bị bà lục lược tập chất tạm bày túc cho một đạo bọc bòn lo hốt đạt bàn mau chia bởi mẹ con bán mò chìa bởi rìa chìa cả nạc bạch đọc thông chìa Israel vua sô vát thê ra rìa chìa nà chạc Campuchia bán mà ni sa ra phon bán mà ha sê na lô hốt mà tôi khá nê nâng thấp bất đân là ông bị thấp bất đân mọc bán chìa chìa tô bà gà bà chìa bán mẹ hay nâng còn tại điểm chạm sân khai đạp bay bàn chìa hay bàn to móc bàn bu bàn chìa bàn chìa bèn nụ côn bàn to móc của bàn chìa bèn mê côn của bàn chìa bèn chìa cân nặng sao mai bà cô na bà ông sẽ đặt riêng chôn sọc vinh cỏ của rốt nâng hai tam lục là hốt ao san chỉ vật bảo lục bàn chôn tổ bị cháy chôn không ca bị thi bèn bốn bệnh xong bệnh ông lâu chọc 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 đá một tuần bạch dịp bọn ní hồi có ban chui chết kháng phân hẹn các bạn cửa hôm Campuchia có ban ốc thông xênh xênh đại trời ca tam phùm khung khách
chỉ bị xét khát nia nia ấy mọc xong chùi ấy tụ bay tích chả hạn ấy mình ai đạch này sai của chết thẻ bàn thua bà tòm khang phần này phần lô phần thò hay bà bút rút sang nơi bà chia lại bà nó rốt đom ấy nâng cứ có bàn thua rôn đạo bút rút nơi tì nông mùi bà ai rút ta khám ai có bàn sang thua nơi ta khám ai hay bà bà rộng rút bà cô na có bàn từ rùm xa lo chạc chấm nai thuần thiên rùm xâm nạ nơi miên ai kỳ liệt nâng nơi khai ta kéo nơi chất chúng ca xâm đại sọc á nâng là hốt đó bàn mò đồng col rùm xâm nạ bà rộng rùm bà cô na hay rùm cô na bà bàn hê hà rạ riêng mì ông đuông ni cùng lưu xe nâng của bàn phù được tỏa đầy chẳng ở xâm mật tìp hoa thông thông hay phần này khang bút xa xa ná xâm mật tìp hoa thông thông bàn sang cùng bì bà trầy bà đọc sợ rớt ni mùi chọc mình toàn bàn phù bôn xa lòng nửa lời hay bì chọc xì ma bà bà hê nông thông thông đó chả ơn bà riêng rộp mình nghe ọ tê chả ơn ná xâm mật tìp hoa tăng bì bùa lộc hai từ rùm chìm nay chích từ nốt bà lai của miên đây nhùm rùm chìm nay từ chui đất sở nè sốc của miên đây hay sang bà bì hê sang bà bút rùm một tuôn bà chạp bòn nâng cư bà bì hê ti xàm sập bầy hai ọt miên ở đây ở kia ọt miên bìa nêu ấy tế đời xa ta mà hai chôn bà chia chôn chôn nè sọc bà rõ nông kì bà kênh mò ai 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 anh chân kì dục mò anh chân tới khu luôn kết tha mùi ông anh trai mày ớt chẳng trở tay xăm bà tiên chun chiên làm bây sang bà bì hê khang bà này bột chạy chẳng tờ hay tụ ngô nó rộm mình ớt màn bộ tụ ngô ông hay bà này vọt vả rám nia nia bà hê nia nia có chôl bôn chả chả ơn ông một cái thân mùi chả nám có chả ơn tức lịch tức luông có chả ơn rùm chả mùi nâng bà bì hê tàng xám sập bầy ní bộ phật nhàng cái đai của cục hàng phần này bộ phây này tìm niềm tìm lọp bà chế bón đôi chế bà bà hiên nơi khu nông sọc đầm bài khung tập bèng prín của bông thơ đôi chế nơi khung chòm thalan sọc sài bà khát có con của thơ chẳng chế tờ thơ hay nơi tì ní của bông thơ hay nơi sọc hòm nát của bông tê thơ nơi phung sạch kram sọc rùi chmá khát bông khung chế đàm của bông tê riêp chòm thơ cái đai của cục hay bộ phật thủ rù bà ông nơi bì thằng cõi bài phép tự lệch này có tiếp tới stuy đọc con có chấm nai thông thông tiết thưa chìa bần tọp này chìa sắc khai cầm bà chìa bọn này kháng phân này hệ tên là rạch nà xâm bọn phân thân hòa xem xên mình tìm bếp xem xên tăng bị chất buồn máu nó chả ơn ai bị xách tới tiết thông chương kê bằng phót rụp xâm nạ tiếng bởi mùi rụp thọt nô cứ bán tờ bởi chung xoắn để phép chiên nữ bà tình năng xảy ra miệng cố cho mùi bà cầu nà cả nó chân nằm cao bởi màn thế có bàn ruộng chấm nay bà xa chiên nâng ruộng chấm nay châu khu nông ông bà chùm chiên dường màn chúng con á nơi miền sông bùa chỉ bắt to tiền sầm nách để tôn từ nông vật bảy trăng sa thù con á tha tá nơi bề đài sầm nách màu tinh ni màu vật bảy trăng ni tha tá tinh ni ở bị đá mà miền vật nơi tinh ni sáp sa thù có sầm nách chỉ nẹt có sang là màn bồ ông quân sôm chỉ màn bồ vẫn to sôm anh nhạt chả nè chân nam cai sấp bờ mũi khăng trong đam chân nam cai sấp bờ pel chập đam xâm át tì liên thư lục bóng thư bà bà hiên nâng dàng kết ai của cục hói đài là sáng bà bút rụp môn kê cư rụp bà cha giá lẹp cầu ná chê giá bà măn bê nốt kê nẹ sọc nẹ phùm kê rùm kê chất chê chá ơn bà cà nông nơi lao ý từ máu nông cổ lực tùng bầy tùng chiết tùng sát sát tùng mạc sát môn kê cổ sáng bà bà rộng rụp chê giá bà măn tì bà bà túc nơi kháng bồn vọt nốt bạn chấp đam thưa bệ Phật tử rụp ông thông bạn thưa bệ bì hiề bạn tỏ mộng tỏ su na ở bàn sang của Phật tử rụp bài tử lệch nâng cư phổ vật để bỏ bệ ông lục bàn tra đăng nơi tư khẳng lệch tiền nên chia ta trung bon sơn cỏ cùng tư khẳng lệch cầm đam
chơi đọt ban sầm rai đôi bầm non vô cà rẽ từ thoi cọ bài bập bẹ từ chăn khẳng lệch ai song phê chân nè đại bị cao chơi từ lệch lệch nương mòn sừng nề đàn chùa phải cho bón nương miên nương bịa địa nương thế còn nương cục đầy sạch cứ song phê chân nè bị từ khẳng cao đại từ lệch ai bỏ ông trung bài bập bẹ khẳng lệch ai cố bỏ ông ban trang nương pê đại song phê chân nè hời chương bỏ ông ban trang trung bài bập bẹ từ lệch đó là bàn tra hỏi nó rồi cả lại anh vừa mọc xâm tay anh thó nó tư khẳng cao hãy bồ mê của màu thu tục bọc bình bà ông của bà ông xâm tay anh thó bọc bồ mê chân hạ mê bê nục hãy bà ông chân hạ mê tư khẳng cao thì bà ông bàn tra đăng cứ tra đăng tư khẳng lệch anh xông chìa bình chẳng cả bất tư ở bà chia chết dương thu bà vị hìa cao lệch tình chàng khẳng cao của cú bồ tử rút mai tử lệch đôi khỉa bàn tay ọt bàn chạp ở rõm tôi chỉ miền ca chung ngon tại đấy ban sang bút rút bài từ lệnh mình cua chung ngon nâng chỉ ca cùng pi thì ca nên nâng miền là tham phiền mùi ong còn bàn bầm plư bỏ ở tham phiền tí có khăn bàn vừa lại mà bộ chẳng tịch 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 tê còn xong tịch đong là hốt bàn phải chụp bọn từ hay là bòn nâng đời xa tại phải chia bộ rót bàn khá tới khuôn anh chậm nay tới giờ tiền khuôn anh to đòi kỳ cửa rút kỳ bùi chia ta mà dạ sốt môn tisna chẳng từ phụ tật rồi tật ấy chẳng tới tuột tì ấy chẳng tới sập bẹp giang cứ thả cho hết say của không lục nâng cứ che chắn tràn đam bay tất cả chấm long chi vớt ở bàn sầm rai thả chi bắp chết nẹp bu tiếng lời lục lời thọ ở cho vây đây bị chia bồ đoàn miền này dùm này prapra khang này Phật Sa Sna cứ bùng pin chun màn tiếng chẳng bắt to mà tiếp móc cổ bàn bắt cao tu ngô hồ hai mao tụ ngô từng óc bạch bón nơi khôn vật mà giờ nước đập pi kêu trong niệm tha pratinang lâm bên chay chesna pratinang chẳng hạn hoi san chay chesna pratinang prapratia chesna bị đám thợ bay nâng môn ban pratinang rê chỉ thiên đi bồ ran ban pratinang li ruột lấy ban pratinang rê chỉ thiên đi bồ câu điệt chặt lại ai chia ra nào bọn vẫn là ôm chia năm này ôm để buồn kêu đi ai buồn cường nâng chôl bật cuốn cho mùi anh kê nâng chôl khôn ông cù bịt xe. Có khai tới chỉ tuốc bàn phơm nhé dìm cứ lấy mùi. Nó bàn biển tiếng buồn bàn tuồng chê liệp phi tiếng buồn. Chỉ riêng rõ chân âm tàn bàn chôl từ tầng hai tam bồn chiết ổn trẻ chiết. Chỉ bị xếp bởi bây nây xa áng tốc ông tuốc ổn bốc xa bèo khai. Lôi bật tịt nâng chỉ riêng rõ chân âm đại khàn. Còn là xâm đại nhân chứng, tâm bác bản tù bỏ xâm đại khuyên tha xâm mật bộ phò đại trí xâm đại bỏ xâm đại trí dạng về cả lòng màu nít quý trả ơn và rì bỏ tới có mân ọ đại mân ọ mà nó trụ trụ thì mạnh mạnh nâng nhân chứng tâm bởi dạ xâm mật bộ phò tự ngon nâng xâm đại miên xâm mật bộ phò nâng đại xâm đại kết tha ở xà lãnh bình chất trên kỳ xà thuộc xôn chùm mẹp chôn chôn rùm chiên hay bất tù thoại xâm mật bộ phò để châu chất trên kế cứ kháng phần này bột xa cứ sát na lực rất năng năng bổn tu rub năng bề vị hiền năng co sang phái Phật Sắc Na năng cứ chạy lep đời xa thả khuôn nơi nay bị phèp cái hiểu biết hãy đốt bong hiểu biết từ căn bắp chân sấm bát năng sổ lanh chiêng kê năng khơi thả đam bay ao khơi à vấy để phèp bền nếp biển chẳng to su lỗ hốt ba chục bón cứ năng từ to su đời xa sổ lanh phơi bền nếp biển cứ phơi thò năng miền bổn tu rub miền cầm pi đi ca cổ rub chỉ bẹp bên tòn hay chế bắp lục của sắc xa bát ta của rub tam chế bắp lục đừng hay tam đại bộ. Còn à, chẳng bắt tung bay chi ở bàn co sang nơi sầm bát tập hợp trà lưu chi sát ra sập rớt ni chế tam cái đấy ta ở sầm đại nơi miền ở với đại chi bầm nong bát na trăng phơi chế bát to tiết ta nơi miền thế sầm đại. Bầm nong bát chế bòn nâng cư miền pi sầm ao sầm rạch bên nếp biến nâng bát tê chiết dương miền xoan thì phép ai kỳ đẹp bình linh hồi là o đô chứ xa mày đàm chẳng bật thân à tại môi quốc cứ bật thân à thả ai bột sạch nà nâng chết bỏ dưỡng miền xoan thì phép nơi miền bầm nón nâng đà ráp tôi là bật sạch nà chịu vật còn à được chứ nên chẳng chỉ trong cơ hội ta xâm đạch em miền rồi bằng tụ lấy chỉ cả bà đàm phá nhà đó là công trai cho ngon cơ hội của đôi chìa bà chìa bà chìa bà sạch bà dưỡng xa thuốc ọp côn tiên chứ cả trong cơ hội nâng bụp đông nâng bệnh của xoal nâng bệnh của xoal nâng sẽ mất tích phòl nâng sẽ cảm ơn phép bàn thuốc phá lô phá lô thông mùi chí vật lực chùn
thay bị cái sao chụp cả na cho ông chặt ông con chụp được bông xôm bỏ ông con trung bị sọc phep lo bị chôn nằm yên thì kia yên du chỉ mà lốp nề về Campuchia đó thì chạy tới chôm pí xôm chun bồn cái sao từng ó đại bị sự cam phep mà chụp bàn vừa chun chiết miền bắc mộc địa đã bị bà chiết sầm đại hiền sầm rần sầm đại đại chùa hồn sen sầm đại sang chôm sầm đại sọ khinh sầm đại sina maha tiệp bàn chiết đam xôm chun bồn cái sao chun chiết tiếng ó năng chun thay và Phật Sắc Na năng Bà Mạc Sát tập ó hay cùng trong thế lập hiệp thất nơi chi anh à chặt đo ruộng rương công tác ăn to điện tử xôm đầm cỏ đại chặt chỉ tiếc cả rẻ đo cùng phù phù phật cana ở bắc côn sông cạp phai một công đi lực lượng sậy bảy mật trụ sinh kịch chun chỉ tiếc rộp tam vật dạng này cam vị thi là bao dung khiêm âm bài mình ní lục đại ban chỉ điệp hai pi sna đại đa chi sâm tập hal thông thống tiếng vị sai bồ thị cha nâng anh cha របស់សម្តេចព្រះឧត្តមបញ្ញាគតិបណ្ឌិតព្រះធិរៈសភាសង្ឃនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាព្រះមហាសទ្ធមៈជោតិកៈធីចានុនតិយោដងផងប្រជាអធិការវត្តព្រែកប្រាំងតាមរយៈកម្មវិធីរបស់យើងខ្ញុំអំបញ្ញមិញនេះខណៈនេះពេលវេលានៃកម្មវិធីរបស់យើងខ្ញុំក៏បានឈានចូលមកដល់ទីបញ្ចប់ សូមគោរពថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះការយកចិត្តទុកដាក់តាមដានទស្សនារបស់អស់លោកអ្នកសូមគោរពជូនពរទ្រទស្សនិកជនសូមលោកអ្នកសំប្រកបតែសេចក្តីសុខនិងសុភមង្គលគ្រប់ក្រុមគ្រួសារយើងខ្ញុំនិងក្រុមការងារសូមអរគុណសូមគោរព